Pozdrav svima i dobro došli na kanal Ikarbus zvučna hronologija. Gledate prvu epizodu serijala koji sam prosto naslovio Subotica Trans i ja. U ovom serijalu prepričavat ću vam uspomene na stare, ali i one još uvek aktivne Ikarbusove autobuse Subotica Transa, i to iz ličnog ugla. Neka sećanja su, priznajem, malo maglovita, pa se možda neću dobro setiti svega, ali zato su tu komentari u kojima dopuštam svakome ispravku i dopunu, jer ovo je ipak serijal prijateljskog karaktera i takve stvari su dobrodošle. Pa da krenemo sa pričom. Vratit ću se pre svega negde u 1997. ili 98. godinu i mojih 4-5 godina starosti. Kako u porodici tokom većeg dela mog detinjstva nismo imali auto, a živeli smo na Paliću koji je 10 km udaljen od Subotice, uvek nam je bio potreban autobus kako bismo bilo šta obavili. I tako se i rodila ta povezanost između Subotica Transa i mene. Od prve vožnje autobusi su me impresionirali. Bilo je, kako sam ih zvao, crvenih, plavih, kratkih, dugačkih. Tako sam ih ja u svojoj glavi kao dete delio. A u ovoj epizodi prepričat ću vam svoja sećanja na dugačke plave, za koje danas ipak pouzdano znam da su bili Ikarusi IK160. Mada je Ikarus IK160 slovio za izuzetno nepouzdan autobus, a sa druge strane neki primjerci su u periodu o kom govorim verovatno već i bili rashodovani, dakle sredina 90-ih, ja ih ne pamtim kao krševe u to vreme. A to je verovatno zato što su i ti koji su duže radili negde tad otprilike bili i remontovani. Ja ih pre svega pamtim kao čiste, uredne, ali najviše kao kontrast crvenim IK160 jedinicama, kako s polja, tako i iznutra. Dok su te IK160 jedinice imale bež limene površine i oplate vrata u enterijeru u svetlo smeđa sedišta, IK160-kama su te sve površine bile bele, što je uz crne keder gume oko stakala vrlo lepo izgledalo. Ako na to dodamo i sedišta u boji mahagonija, jasno vam je da su kontrasti u bojama enterijera 160-ki bili vrlo prijatni za oči. Bilo je takođe dve varijante vrata, dvokrilna i takozvana Wegman, što je takođe u poređenju sa 160 jedinicama meni bilo interesantno. Postojalo je i nepisano pravilo da uz dvokrilna vrata idu jednodelni vetrobrani, a uz Wegman dvodelni. A nekako je očekivano da sam u tom uzrastu plavu boju više doživljavao dečačkom nego crvenu. Zbog svega ovoga su mi 160-ke bile mnogo zanimljivije od 160 jedinice. Pored toga, zvuci im nisu bili identični kod svih primjeraka. Ja jesam napravio simulaciju zvuka ovog autobusa, ali radio sam je prema tehničkim podacima i malom broju dostupnih snimaka Ikarusa sa Raba motorima. A iz detinjstva pamtim da ni jedna IK160 zapravo nije zvučala isto. Kao i to da je izvestan procenat tih autobusa imao dubok zvuk pogonske osovine, znatno drugačiji od onog u simulaciji. Evo, slušajte ovako. Naravno, ovo je vožnje u njima činilo još interesantnijim. Čak mi je taj duboki zvuk diferencijala bio strašan kad sam prvi put obratio pažnju na njega, koliko se to sećam. Toliko sam bio opčinjen tim zvukom da sam na klavijaturi koju sam imao u kući tada iritirao porodicu bojom zvuka koja me na taj diferencijal podsjećala. Evo, poslušajte. Pokušao sam ja taj zvuk da simuliram, ali nisam mogao uspešno zato što mi je samo taj zvuk diferencijala ostao u sećanju, drugog se i ne sećam. Još jedna stvar koja mi je činila IK160-ke primamljivijima
jeste bila nešto slabija angažovanost na liniji 6 koliko se iz tog perioda sećam. Tako da sam svaki moj odlazak u bolnicu, kada bi mome ocu ili majci, kako bi me odveli na neki pregled, bila potrebna linija 16 ili 1 ili 1A, doživljavao kao priliku da se vozim u IK-160 i što se često i dešavalo. Sa druge strane, svaku vožnju na liniji 6 doživljavao sam kao dobitak na lutriji pomalo. A često bolja nagrada za neko strpljenje i poslušnost tokom pregleda ili bilo koje druge obaveze koja je trebala biti izvršena od same vožnje 160-kom meni i nije bila potrebna. A kad smo već kod zaduženja, treba istaći zanimljivost, a to je da je jedan primjerak IK-160-ke tokom 90-ih bio zadužen na liniji 10 i nosio van garaže na paliću na otvoreno, moglo mu se prići. Ja sam jednom to uradio, sećam se, ali nisam se tom linijom vozio sve dok je već nije nasledio drugi autobus po kome ću posebno govoriti. 160-ke su solidno funkcionisale do negde ranih 2000-ih, a već tad su počele sve ređe da izlaze u saobraćaj i koliko pamtim i sam pomalo tad već zaboravio na njih. Sve dok jednog dana nije postalo jasno zašto ih nema. Bio je, mislim, vikend. I dok sam sa majkom i sestrom, čini mi se, čekao autobus kako bismo otišli u posetu rodbini, na stanici se pojavila IK-160 sa jednodelnim vetrobranima i dvokrilnim vratima. Blaga iznenađenost se ubrzo pretvorila u užasavanje. Enterijer je bio pun korozije i oštećenja, a buka i vibracije meni neprijatne. Autobus je bio užasno zapušten. Nekadašnja slika tih autobusa mi je u glavi gotovo trenutno iščezla. Video sam tad, čini mi se, i drugu 160-ku kako ide u suprotnom smeru, s polja na izgled jednako zapušten. A kad se vožnja završila, čak mi i laknulo što smo izašli iz autobusa. I kao što rekoh, shvatio sam zašto retko voze. I od tad bi me obuzeo osjećaj neprijatnosti ako bi se desilo da sa bilo kojom od tih autobusa moram negde da odem. Srećom to se retko dešavalo. Ipak, imao sam vezano za IK-160-ke još jednu neispunjenu želju. Za poslednju preostalu IK-160-ku sa Wegmann vratima, zbog kojih sam ja mislio da je taj autobus mnogo drugačiji od drugih plavih, sva neprijatnost vezana za IK-160-ke nije važila. Još jednu vožnju u njemu, možda i poslednju, priželjkivao sam dugo nakon što sam ga jednog dana ugledao u saobraćaju. Ali nikako se nismo sretali na linijama javnog prevoza. Možda sam ga jednom video tokom prvomajskih praznika, ali nisam tada bio u prilici da se vozim. A onda se jednog dana spojilo nekoliko ključnih okolnosti. Osnovna škola u kojoj sam išao bi prilikom odlazaka učenika u pozorište ili bioskop ili bilo koje drugo mesto obično iznajmila autobus Subotica Transa. Jedanput smo dobili IK-160-ku, ali ne onu o kojoj sad pričam. A onda, jednog dana, pred jedan odlazak u pozorište, učiteljica me pustila napolje u dvorište škole pre ostalih i ugledao sam upravo poslednju IK-160-ku sa Wegmann vratima kako nas čeka. I još uvek se sećam sebe kako vrištim i skačem od radosti po školskom dvorištu. Sećam se, mada nejasno, i pukotine duž većeg dela, ako ne i celog krova. I najvažnije, iz te vožnje se sećam zvuka pogonske osovine kao i na simulaciji koju sam napravio. Evo, slušajte ovako. Čak mislim da sam sedeo negde kod poklopca diferencijala. Međutim,
koliko pamtim, to je bila i moja poslednja vožnja 160-kom, koja se desila negde između 2004. i 2006. godine. Dragi moji gledaoci, došli smo do kraja prve epizode serijala Subotica Trans i ja. Hvala vam na gledanju i slušanju i ako ima nekoga starijeg u publici ko se seća, neka napiše u komentare koji su to poslednji Ikarusi IK160 bili u funkciji u Subotica Transu, dakle garažni brojevi, ako iko zna. A vama hvala mnogo i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav svima!